Mtrume ngwelezo, ومن تزوج امرأة. Na mbezi mpartage ndro. Na haina mndru yalola mwanamshe, لنسبها, he famiyi yahahe. Basi e famiyi iyo yotsotsambaliya. Mbapvi ngandzo udju mtrume ni hamba. Eka hamba ngamdunge mwanamshe we hauka e famiyi yahe yo nasaba, nkuba he famiyi iyo yo kaishiliana. Wotsovurana, wo kwaishiliana, wo kwahwandza, kwana uhwandza, yapvo uli hasara. Ulola famiyi, uka huamini, uka wadjomba he ngwadjo uhimiliya, basi ngodjo la hasara. Uka e famiyi iyo yotsotsambaliya. Ngodjo regretter. Wallahi, ngodjo regretter. Na mtrume kamba ndrabo. Ngodjo regretter. Ye famiyi iyo yotsotsambaliya. Uzisa, ngwadjo hambiya ka mtrume kamba ndrabo. Ngodjo hambiya ka mtrume kamba ndrabo. Ngodjo tanazali. Wambe ngodjo hambiya mdrumshe waho. Ndjavwani zinu. Tsifikiri le daho line dja tsilola hunu. Mdjomba waho ndedjo kaunimila ho trengweni. Tsifikiri uka mdjomba waho ndedjo kauniwanila ho trengweni. Ngodjo amba tsifikiri bo mdrumshe wahangu, mdzadze waho ndedjo kauhima yandailiye. Tsifikiri uka le daho lila emano ndrini yala, kwana hundra ntsi mparwa na aibu ho dahoni. Tsifikiri kwa kauna unipuliya sheo, niparwa na aibu. Uka haringa mwilwa, haringa mina dene, ze notable ne famiyi, wandru walo na maduka na mali na djau na manotable, ike ngwadjo hundra ntsi me mdrume waho, niparwa na aibu. Tsifikiri ngwadjo udjuha wanisitiri, tsifikiri ngwadjo udjuha wanonese. Basi ngodjo djilaumu hata. Ngodjo wona ka mtrume kamba ndrabo. Eka hwamba ngodungu mwanamshe hoka ye na famiyi, na nasaba, wadjo uhimiliya, basi e famiyi iyo yotsotsambaliya, basi ngodjo wona ngwadjo honesa maondo. Zila wadunga kuna uzihundra. Ngodjo one hanayi. Edjo kahusitiri tsi ndawo. Edjo kahutra trengweni tsi ndawo. Edjo husitiri tsi ndawo. O wadjomba o dahoni ho ngwadjo hurantsi. Ngwadjo uhimila ha shari. Wala manotable wadjo amba ngwadjo dja wahutukuze ho dahoni. Wao ndo wadjo kahupvwa sheo. Wao ndo wadjo husidjini. Ndo wadjo huona tsi hindru. Ngwadjo ambe pvala ula hafikiri ngudjo alole ndaho. Ngulolo ndaho ndali, hadja ona ngwandzo alole daho latso mstahiki, yadja do retard mwa la merde, hari pvanu ngena problème, hari pvanu ngena djau, hari pvanu ngwandzo alipviwa tele, hari pvanu tsidjaka na djau, pvanu hadja relezo daho na hari pvanu tsidjidje, hari pvanu, basi ho dahoni ndo wadjo hupvwa sheo. Ye famiyi iyo ngwadjo husisa ntsini, wahudharau, wahuone tsi hindru, basi Mtrume swalla sallam nguhambiyo, ishiye hadithi ya Mtrume ndrondrondro. Ili ndjo utimizi hule basi bakisha na 2 minutes basi ndeza baki. Il reste 2 minutes basi ndeza baki. Mdru atsifanye mzaha. Mdru narengeza Mtrume. Ba mi ntswandza nipvahe mdru mafura. Mi ntswandza ndo pvaha mdru mafura. Hama ndiyo rudo hima harumwa madjilisi ramba. Ye nasaba yinu nde nkuu. Kapvatsi mdru nambe za kweli. Na ilezo wandru za kweli. Basi Mtrume swalla hamba ukana, ومن تزوج امرأة. Haina mdru yalola mwanamshe ha suraya, mwishiye zilipvwa. E yalola mwanamshe ha nasaba, mwishiye zilipvwa. ومن تزوج امرأة. Ne yalola mwanamshe ha nasaba, mwishiya. Na suraya, mwishiya. ومن تزوج امرأة لدينه. ومن تزوج امرأة لمالها. Mtrume ngwelezo, ili niwaswili hula ridjo utimizi. Mtrume hamba ukana, haina yalola mwanamshe ha mapesa, mali, hudungu ke mwanamshe ula na mapesa, لم يزدها الله إلا فقرا. Basi kasuru ke mwanamshe ula yeke ndjeza itsotsi ufukara. Zema zila ngazo ndo zandje shonga zangamiye, zila wazidunga kuna uzihundra. Yapvo we shonga ipasi, hudjangamiza. Basi eka udungu mwanamshe ha mapesa, ukana mlole, uka ngena mapesa, ngudjo donika 500 euros par mois, ngudjo doni fournisse, yeni ka 1000 euros, yeni huliya, ngudjo nihula katikati, ngudjo nifanyila djau, ba ola ngena mapesa, ola nde korenga wo mtsango, ola ngena mtsango, ngena mapesa, ola ye uliwa, eka hudungu mwanamshe uka ngena mapesa, ngudjo do unika, basi Mungu yeka mwendjeza itsotsi ufukara, ili yahonese, uka pvale uniko mdru Mungu. Hamnika pvo watsuka yapvo. Basi hubalani ya udje udje uhundre, basi ze mali ze mdzadze ula zotswangamiya. He niya yahaho zotswandja shonga. He niya yahaho wadunga ze mali zile uka ngo mlolo, e mali yotsondja shonga. E mdzadze ule la kafu yotsobunguziwa. E mdzadze ule wo mtsango yado tsanga yado hundra 10 000 na 20 000 yetsoredjei harimwa mtsango wa 1000 euros. Ye mdzadze ule ze biashara yado hundre mapesa yotsomenye haindja shonga. Ze mwaye zahe mdzadze ule pia zotsondja shonga. Mtrume kamba ndrabo. Hamba yotsondja ufukara. He niya waibaliya uka udja pvala ha mapesa. Basi he niya waibaliya yotswangamize mdzadze ule. Ye niya waibaliya yotswangamize mapesa he mdzadze ule. Ye niya waibaliya yotswangamize mariziki yahe mdzadze ule. Yotsolatse mariziki yahe mdzadze ule. Ye niya woibala bo mdrume, uka humdungu ye mwanamshe ola ha mali, bahi yotsola tse mariziki yahe mdzadze ola. Ye mali ila yotsondja shonga, uka hwende ha mapesa, ili wende wahundre uka izo kazirendo. Basi wallahi, ili ndjo utimizize ye minuti yabaki, ndredje hula he mwanamshe wambe, wone shele minuti, ba wakati ngondo wahise. Basi ngamuhambiyo. Humdungu ha mapapier, sha kudja mdunga ha ubinadamu. Mapapier ou mapesa toujours. Hudungu ha mapapier, basi omwiso tsondja shonga. Eka humdungu uka ngamwendo he mapapier, sha kudja mdunga he roho, basi yo tsondja shonga. Ngodjo hundre mapapier yao, sho mwiso batani, wo mwiso tsi hindru. Humdungu he mapesa ne mapapier, omwiso kauka hindru. Ngodjo wona ezi ko ulawa zo kazika ndjema. Pvahe mtrume ngwelezo, ومن تزوج امرأة لدينها. Ye hadithi mtrume ngutimizi hamba ukana, ne yalola mwanamshe he dini no usilamu, uka tsidjibwa ne mwanamshe we, sababu ndri yena mastehi, yena adabu, ye unishiliya, ye uhishilo wa mzaya, ye urongowa ndro, ye kadoredeya wandru, ye kadoupvo mdru sheo, yena respect, yena malezi, yena adabu. Eka ulola mwanamshe he dini, mtrume nde wambo, ومن رزق. Haina mdru ya ومن تزوج, mdru alola mdru mama hasibabu nde dini yahahe. Uka mdru maunu na mastehi, ye mdzadze wo ina mastehi, au ye motro jeune mwanamshe wo ina mastehi, au ye mdru koko wo ina mastehi, yena adabu, ye handze dini, ye utowa swadaka hasaidiye za Mungu, ye huishiliya darasa, ye urongowa ha mastehi, ye kadolihidza wandru, ye kadopvendjau, ye kadjirende mtsovu adabu, sha ye mdru wa mastehi, ye mdru wandzo ye dini, ye mdru wa kheri, ngena madhambi yahahe, sha alhamdulillahi, nge hama ndo wanadamu ye madhambi. Ye helewe dini, ye uyandza. Basi mtrume hamba welola mwanamshe he dini. Mtrume haeleza, بارك الله لها. Mnyezi Mungu ngudjo bariki ye mdrumshe uwo. في نسبها. Ye famiyi yahe Mungu ngudjo itra baraka. Allahu Akbar. Ye famiyi yahahe Mungu ngudjo itra baraka yahe mwanamshe wola. ومالها. Mungu ngudjo wendjeziza mali, yawabule mariziki watsuka nayo, yabariki ye nasaba, yabariki mdrumshe, yadomtriya turu ye djisa, ye mdrume henisa wotsoamba pvala leo ndapvo nakahumlola, pvala leo ndapvo yakaudjisa, henisa wamwona wotsoamba, ma femme tu es jolie, ma femme tu es jolie, hauka hudungu homonenia, humlola he umoyo, humlola he mahaba, humlola ho binadamu, humlola he ze twabiya, humlola ho usilamu, humlola ha respect. Basi Mnyezi Mungu yetsodo mwendjeza udjisa. Besha wandru pvondze, bade mdrumshe hamenye hanguriso, ye mdrume yetsodo mwona ye djisa. Mdrumshe hangu tu es belle, tu es très belle. Ola, tsabu mdrumshe ola hanenepva, ambole hata, ye mdrume yetsodo amba, tu es belle. Ye Mnyezi Mungu yetsodo mwendjeza udjisa. Ye mdrume yetsodo mwona ye udjisa. Basi mdrumshe, ye mdrume yetsoka hama pvala leo, ndapvo wakahumbiziwa. Henisa waona na wafanya ndrongo zahao, ye mdrume ndo amba, "Ah, ngami hama leo ndapvo nakahumbiziwa mi nawe. Ngami hama leo," yaani, yetsodo endjezizwa raha. Yeka wono ka pvala ola ngena ena ye naye. Yeka wono ka pvala ngwaona 10 ans. Wallahi l'azim. Yeka sante uka pvala ola hamlola 10 ans. Yeka sante uka pvala hamlola 5 ans. Yeka sante uka pvala walola na ngwaona 10 ans hau 5 ans. Heni wakati yalalo naye, yetsona hama ola wa nyumeni. Heni wakati yalo naye, yetsona hama pvala bese pvala juzi ndapvo raumbiziwa. Bese pvala ndapvo rarendadje. Yetsodo mwona ye djisa. Hanenepva ye mdrume yetsodo mwona ye djisa. Hahondo hamtsala yetsodo mwona ye djisa. Ze surwa zishandja he ya buto, ye mdrume yetsodo mwona ye djisa. Ye mdrumshe hatsuni ho uso, ye mdrume yetsodo mwona ye djisa. Iyo nde namna. Hauka hindrini, hatrendezeza Mnyezi Mungu. Hatrendezeza ho binadamu. Iyo nde namna ya ho usilamu. Iyo nde namna ho binadamu. Sha tsi produit, na maquillage na fidjo la, ndeka humlola ho binadamu. Humlola ha ukweli. Uke roho yaho idjibiwa. Haiza Mnyezi Mungu na mtrume. Haizo mwanadamu, mdru udjo fanya erreur. Sha ndru lekezana. Ye mdrume udjo fanya erreur, si wanadamu. Ye mdrumshe udjo hamlekeza taratibu, mdrume hangu intsi ndjema indja. C'est normal. Mdru tsolekeze mdrume taratibu. Ye mdrumshe udjo fanya erreur. Ye mdrumshe umlekeza taratibu. Sha tsi fidjo na bwabwabwa. No. Ngandzo respect. Ngandzo mastehi. Ngandzo adabu. Iyo nde namna ho usilamu. Watukufu, hauka ze minute sa zihisa, tsibakisha na 1 minute. Tsibakisha na 1 minute. Na nredjeyi hula ha mtrume mnisamihi, bo watukufu, na mnisamihi. Amredjeyi hula ha mtrume. Wakati tsibakisha na 1 minute. Enda pva. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakantsi ngwelezo wandru eza ho msafara wahe miraji. Na pvo ze ndrongo mtrume andzo yarambiye, ngarandzo riwaze 1, 2, 3, 4, 5, 6, hata riwaswili 15. Secret mtrume yarambiyao. Secret ya mwando. Ndizo secret ya mwando. Hamba tsonesiwa mwanamshe wa mbepvoni. Hurul ain. E mwanamshe udjisola mtrume aoneswa harumwa msafara he miraji. Narishiliye, eshele ridjo wahi ritowe Fatiha. Ngarandzo ritowe Fatiha. Mba tsudjo beza ha déconnecté, au karamba ngarandzo ritowe Fatiha, tsi hale yapvo. Yaheze ntsu ndraru zinu, zahe, ze ayyamul bidh ntsu ndjeu, zaho mwezi unu wa Rajab. Risarandisa, ngarandzo ritowe Fatiha tsena mwisizoni. Ili maudu ridje ritowe, hata ze 3 jours. Basi mtrume pvo yaoneswe mwanamshe wa mbepvoni ula, hurul ain, hauzisa, "Man hadhihi?" Ewe indo pvi we, naonesiwa harumwa msafara wahe miraji, ewe indo. Mtrume hambilwa ka woyi nde mdrumshe wa Zaid ibn Haritha. Basi mtrume swallallahu alayhi wasallam, namwishiye. Mtrume hakauha, pvale maswahaba ngo Maka wakantsi, mtrume ngo welezo zadjiri. Mtrume hakauha hangaliya Zaid. Mtrume hangaliya Zaid ibn Haritha. Lola swahaba ola. Hamwangaliya Zaid ibn Haritha. Mtrume hamba ukana, "Ya Zaid, lamma alimtu annaha zawjatuk." Namwishiliye nukta inu, ili ridjo towe Fatiha. Ba ngiyo muhimu mdru atsidjo beza déconnecté. Ili ritowe Fatiha, sontsi piya rondeze baraka ze ntsu ndraru zinu. Eza dunga pvo ridje riwone maudu, inshallah. Naritsoka rimwe ndzima inu maudu ridje riwone numéro 2, ne 3, ne 4, inshallah, sera demain, inshallah. Sha naritsotimizi inu, ili ritowe Fatiha, sontsi piya ba ngiyo muhimu, ritowe Fatiha ze ntsu ndraru zinu. Umwisizoni. Mtrume hamwambiya Zaid, "Ya Zaid, lamma alimtu annaha zawjatuk." Sallallahu alayhi wasallam. Hamba Zaid, o wakati nadjuwa uka ola nde mdrumshe wahaho. Hamba, "Wallaytu wajhi anha." Waka makaza. Hamba, tsikaushiya hondrwadji. Hamba, tsigeuha hondrwadji. Tsikausha hondrwadji. Ili yatsidjo nangala wo uso ze surwa ya hakuu, hadjo djibiwa nami mtrume. Pvo yaka mi mtrume, hadjo ona ze surwa nanikiwa ni Mnyezi Mungu, no udjisa Mungu yanika. Hadjo niwona, hadjo ntamani mimi yanandze, yahudiwaze wewe, yambe entsu itso ninkwa woyi. Mtrume hamba avec le respect. He respect yahangu mi mtrume. He adabu yahangu. He mastehi yahangu. Mtrume hamba ndjasubuti namwangaliya tsena, yatsidjo nangaliya, hadjo nitamani, hamba ngunandzo, hahudiwaza wewe. Pvo nambilwa uka woyi nde mdrumshe wa Zaid, mtrume hamba tsikauha hondrwadji ili yatsiniangaliye ze surwa ya. Ili yatsidjo nrambuwa, yatsidjo nangaliya deux fois, hamba, "Woyi mtrume, wo mtru nlole mimi." Ya Allah. Hamba yatsidjo nangaliya, "Ha, woyi mtrume Muhammadi, woyi udjisa, wo mtru ngamuhandzo." Uka ye mwanamshe, inu roho. Inu roho. Inu roho, namwishe malezi ya mtrume, namwishe mastehi. Quel respect. Namtrine mtrume j'aime. Ili ridjo wasula rimwe Fatiha bo watukufu. Namumtrine mtrume j'aime, ridjo towe Fatiha. Non, quel respect. Bo mtru rambiye secret ya sa tsena waona mbepvoni. Ashe ze minutes zisa bo fundi. Rambiye secret ya sa tsena, ashe namkera dhata maudu, ridje rone ze secret zo maudu. Bo tuliya, ngapvo secret, ridjo ka uziona. Tsamba pvanu randisa secret numéro 1. Ngaridjo ka ende ze secret mtrume yaziona mbepvoni yandzo yarambiye, harimwa wo msafara he miraji. Pvanu ngasi harimwa numéro 1. Rahandja wasulu harimwa ze secret za dju. Ngapvo za dju raha nezi, ngapvo secret za hadju raha nezi. Sha namswaliye mtrume, namwangaliye respect hama ndiyo. Namwangaliye mastehi hama ndayo. Uke mwanamshe ha mmono. Ili ridjo towe Fatiha. Erezi ya ta maudu djarambe za saya. Mtrume avec ishe respect. Mastehi, mahuu. Mtrume hakausha hondrwadji. Mwanamshe atsidjo mwona mtrume, hadjo demande mtrume. Hadjo andza mtrume. Angaliye mastehi ya, angaliye adabu iyo ne mastehi. Ko si wanadamu. Mwanamme adjo djo angaliye mwanamshe mtamani. Mwanamshe angaliye mwanamme ambe tsidjo andza woyi. Mtrume ntsoka uka hondrwadji yatsinangaliye, yatsidjo hudiwaza wewe, hadjo ntamani. Ishe mastehi yao. Contraire, bo fundi, namnisamihi. Ridjo towe Fatiha bazi, yadjitriye point. Sisi rilo apva, mdru adjo andza djikaze. Eka mdru atswambilwa ka woyi nde mdrumshe wahangu. Mdru angaliya ono ye udjisa. Mdru adjo andza yadjitriye point. Yadjidjazize, yadjiheze ho mbinguni, yambe pvala yende secrétaire wahe BMP, yambe pvala yende secrétaire, na pvala ya hadjo djidja. Yadjitriye point, yadjifanye mo dahoni hula, yadjifanye mo mrani hula, yadjifanye. Ngamtsona commentaire mdru atsunga mba bo fundi. Naritowe Fatiha, ba ze ruku zidja. Yetsekereka hulala, pvo ulona sommeil. Ratimize hadisi yahatru. Radjo towe fatiha wakati mimi nandzao. Walala ta maudu. Pvo ulo na sommeil, pvoko si karidjadja pvanu ridje ritsahe sommeil. Sha ridja rishile fundi. Bo fundi pvanu tso attaquer mndru, oui, mi handza nike sec. Amtsona mndru bo fundi kutowe fatiha dingohi. Ba ngasina sommeil. Ewa, eba niamba udje utsahe sommeil pvanu. Ko pvanu karidjadja pvanu ridje ritsahe sommeil. Ye kutsuenda za hwenda watsaha sommeil ho itrandani. Au kama mdjoka kutsu ho itrandani. Kutsuenda watsaha sommeil ho itrandani. Sommeil, wo mndru kadobwe matso. Ndjaparo sha mndru ulo na sommeil, yadwandziha commentaire. Wo ushi. Ngawe na sommeil, ngawe na ruku, na usingizi, ngwandziho commentaire. Izo za ndrabo. Uwo ushi. Uwo ushi. Mndru ulo na ruku wandziho commentaire. Ndjaparo sha hadisi, mndru ulo na ruku. Bo fundi kutowe fatiha, bado ze ruku zidja. Izo tsi ruku. Ndjaparo sha ruku mndru adwandziha commentaire. Ntsudjuwa ka izo yo sommeil spécial. Ntsudjuwa ka iyo sommeil spécial. Ika ngwandzo sommeil ya itranda. Izo bali. Sha sommeil ya ruku. Udwandziha, ntsudjuwa ka sommeil ya itranda. Na pvo mi ntsina itranda sha uhunika. Ika amba bo fundi ngwandzo sommeil, mi ntsina sommeil ya uhunika. Ika ngwandzo sommeil ya itranda, mi ntsina itranda sha uhunika. Sha eka ruku, izo ndrabo. Fundi ina ripveze ritowe fatiha bo wakati usaudja, ili ripveze ritowe e fatiha. Ili ridjo utimizi ze habari doka. Si sirilwa pvaha, na rambe ze kweli, sirilwa pvaha. Il faut dire la vérité. Sirilwa pvaha, na sirilwa pvaha, si sirilwa pvaha. Eka uwo ndasi wallahi, eza hundra Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yakauha bavuni, bahi sisi karidjadjo kauha. C'est vrai, c'est pas vrai, ngwandzo mnidjibu, c'est vrai, ngwandzo uteshe, mwambe zo kweli. Eka nde dunia leo, eka nde zama zinu za Ndadjali. Eka nde zama za Ndadjali zinu. Eka mndru hambilwa ka wayi nde mndru mshe fulani, hukauha wono ngudjiso, ezama za Ndadjali zinu. Basi apvo mndru adjo djibuwa, yadjonese, yadjiheze makurunundu, yambe ye ufanya hazi ndjema, yambe ye urendadje, pvala hasa ngwandzo ende yarenge mndru mshe wahe bani yahe. Pvala hasa ngwandzo ende yaziniye mwananya. Pvala hasa ngwandzo ende yarenge, pvala basi. Pvala ngwandzo adjitre point. Mtrume hakauha dingoni e mndru mshe wa wandru atsidjo mwangalia hamtamani. Sisi, pvala mndru ngwandzo yaonese. Pvala hata ho salu, pvala katsudjuha yendzahe. Pvala ngulindwe mndru mshe wahe mwandzani wahe yadje randzi, ili atre point. Mndru masamlaha, pvo na ronane, pvala kanendzahe, pvala ngulindwe yadjuhe, yapvo para mdzadze ho wana djeri mlahe, e ngomlaho za bare. Ngomlaho za bare. E mndru maulaha. Dégage. Ende zaho, ngolindwe mndru mshe wa wandru adje ulahe za bare. Pvala ngulindwe adje atre point yaonese, kabla yena point, ngulindwe adje yaonese. Pvala ngulindwe adje. Halafu ya mwono bisini, ya mwono ndzena ndo mlauliya. Aula nde mwandzani wahe mndru mshe. Pvala ngwandzo adjitrine point. Wala ndo le mwa mndru mshe. Pvala tsonesiyo, pvala basi. Pvala ngwandzo adjirendedje. Yadjirendedje, yadjitriniye. Ah, wa salama. Mi ndo la mwandzani wahe mndru maho. C'est moi, c'est l'ami de votre mari là. Ah, basi, pvala ndizo, pvala ndizo djidjaziza, usoni mwe mndru mshe wa wandru na udjidjaziza, na udjiheza. Ah, pvanu, mi ufanya hazi ho la gare, halafu mi nde secrétaire général. Ah, wo, tsikana compagnie, pvala ndizo yota ze compagnie za ushi. Katila ndizo ta ze compagnie, ne za société za ndrabo. Pvanu, tsika tsibu association, ye association iyo, ze règlement, kazidjakiri, na pvo, tsikandza nende nabuwe tsidja association Moroni, halafu katsandiso ta ushi, ngutrine mndru mshe wa wandru wo ushi, hatrine mndru mshe wa wandru le paraki, hatrine mndru mshe wa wandru le paraki, hatrine mndru mshe wa wandru le paraki, hatrine mndru mshe wa wandru wo ure, hatrine mndru mshe wa wandru wo mtuzi, hadanganye mndru mshe wa wandru. Na ula ushi, zila ndrabo. Ngodjo mwanamshe tso badiliha bure, mwanamshe tso shanjiha bure, mwanamshe tso shanji ze fikira bure. Ula nde mwandzani wahe mndru mahe, au ula tsi djindru pvi, pvala hamba asa mwono, pvala kadjaka uho dingoni yatawo, kana ndrentse mndru mshe wa wandru atsinangalie, sha pvala ndizo ndi ngodjo trino makurunundu ndziana bisa mwemisa, pvala tsikandza nibue association, pvala tsidjidje, pvanu tsikana organisation, tsidji tsikandza nibwenda hupvi, pvanu tsidji ndopvi, hadjidjaziza, hadjitriya tsidji ndopvi, hadjitria na konti za ushi. Apvo, ze konti tsidji ye banki, warambiye uka ngandzo ndrongo za 100 000 euros, na wakati yo, ye konti ikana 40 000, ngodjo mwanamshe haishiya, 40 000, yo mbapvi titi. Wakautsaha 100 000, na pvo wakati yo ika 40 000, ndje wahi na verse, halafu tsikandza na rendedje, pvahe mwanamshe hadungu ye versement, hadungu wo ushi, hadungu wo mtasimu, hadungu wo ushi ne tabu. Na pvo mdjomba wangu wo tsidji ndopvi wo mdjini ngodjoka wo notable, apvo adjo parwa naibu wo mdjini, eka tsidjidje, na pvo wo nde wazirongola ho mdjini, famiyi ya makabaila, yahe ba, mrilawe, hadjitiya basi mdrumshe wandru ndizo hadungu ye rythme, harenge téléphone, harenge connexion, harenge le dzina lahe Facebook, harenge la Imo, harenge la WhatsApp. Basi, pvala ndizo basi, mdrumshe ula sa hadalwa, hadungu directeur wa mswalata, hadungu directeur wa mapapier, na directeur wa 40 000, na 50 000. Ula ushi mswalata, subhanallah. Bofu, naritowe Fatiha. Bismillahi, naritowe Fatiha, bo watukufu. Mwenyezi Mungu na rauni, na mwishe mastehi ya mtrume, na mwishe ze adabu za mtrume, apvasa ngarutowe ila Fatiha, bo wakati usaudja, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, attachez vos ceintures, na mtriye ze ceinture za hanyu, haina mndru ulo prêt, yapveza atriye ceinture, ngarutowawe Fatiha, bo watukufu, na mdjiconcentre, ba zinde ze Fatiha, ze ntsu ndraru ikao ayyamul bidh, zinde ze ntsihu ndraru ndjeu ikao, zo hambwa ayyamul bidh, nde ze ntsihu ndraru ndjeu, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu yarinike baraka. Watukufu, na ritowe Fatiha, haina mndru na djiconcentre, ritowe Fatiha, ridje rendeleye maudu riwone izo mtrume yawona za sa tsena djoka uridjuliza. Raha ridja towe Fatiha, na mnipve mna 1 seconde, ili ritowe Fatiha, imana ye telefoni yinu ngandzao izimihe, mdjo nisamihi ye telefoni ya YouTube, wandru ngo pvala wendji, ngandzao izimihe, tsiwono isa yafishe, ye batterie ngandzo iziye, na pvo ye chargeur tsi hantsi tsi diwaza, na mnipve mna 1 seconde, na mtsoswaliya mtrume, na mtriye commentaire mswaliye mtrume, au mwambe astaghfirullah, harimwa mna 1 seconde, nrenge chargeur nitriye ili ritowe Fatiha. Ntsidjwandise Fatiha, besho ngedjo urenga 2 minutes, 3 minutes, ntsidjwandisa ye Fatiha, idjo pveza izimiha ye telefoni, wananyasi walo YouTube wadjo kosa ye Fatiha, na pvo ramba ze 3 jours zinu ngandzo ritowe Fatiha mwandoni, ritowe Fatiha mwisizoni. Izo lazima sontsi pia, ntswandzo wandru wa YouTube, wadzadze hatru, wababa hatru, ntswandza warate ye Fatiha, hauka inu Fatiha ya ntsihu ndraru za ayyamul bidh, ntsihu ndjeu, nyitukufu, za baraka, lazima riprofite sontsi pia, na mnisamihi mnipve mna 1 seconde, au mna 1 minute, nipveze nrenge chargeur ndje nitriye, ili djo wahi rifanye e Fatiha sontsi pia, bo watukufu wa kheri, na mnisamihi mna 1 minute. Na, bismillahi, mdjo risamihi, ba wakati uka muhimu. Bismillahi rahmani rahim, na ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, ngedjo utosha, ritowe Fatiha, ngedjo utosha pvasa, wananyasi wadjihundrao YouTube, no wadjihundrao Facebook, ridjiconcentre ritowe Fatiha, besho wakati usa wende mwindji, ze minutes sa zende zindji, sha lazima risubiri, ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri zaho mwezi unu, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri ze ntsu ndraru zinu, raha nidjatowa e Fatiha bo watukufu, ngamdjo nisamihi mna 1 seconde vite fait, ya ukana e mdzadze wola mumwali, wasa wanereya photocopie yaheze passeport zahao, zisa zifanyiwa, maudu lundi ngwadjo hula ze billet. Tsikandza nimdjulizeni mna formation uwo, ili ritowe Fatiha ukana e mdzadze wola mumwali, ikao ngarimbahizao eri darasa, hasa ze passeport wanereya photocopie, ze passeport sa zifanyiwa, wandru wahatru eri darasa, wawabalia, wawafanyilia ze passeport, alhamdulillah, sa ziroha, wanere mafoto ya ze passeport, maudu ngwadjo fanya ze billet, yapvo maudu ngaridjo udjuwa usiku wa pashiyao, ili ridjo Ngwadjo wandjezi za mna hindru, ili wabaliye hwenda ho Bushini, yapvo maude ka wahuluze billet, ngwadjo urambiya uka embe ndro walonyo yabaki mbe ndro fulani, emba pve ridjo wandjezi za ze ntsu mbili zinu wabaliye harumwa msafara mbe ndro fulani. Iyo nde ya mwando. Ya pvili ngamtsaho wandru walo Maore wani connecte leo urgent, uhondra maudu. Ye hazi yahe madrasa yahatru ya Mtsapere, isa ifanyiwa, etaloshi yandiso tilwa, ngapvo wana ndrongo wapvuza, ngarandzao ritiye peinture, ngandzao watilwa emilango. Hayizo ngamwandzo appel urgent, wandru wahe Air Darasa. Eka mndru nge hule, nge La Réunion, Ufarantsa, au mahala ngolodjwa participer, sha surtout madama ngasina hazi zahe mdzadze upashiyo, wendo msafara, ngarandzo ze code risaidie mdzadze yabaliye, yapvo tsidjo djibiwa owandru walo Maore, wahe Air Darasa, wafanye wani connecte leo hondra maudu, au ka ehazi ibloqué, wasa wandiso taloshe, emadrasa hisi ngwatalosheo, emadrasa ndiso taloshewa, wapvuza, ngandzo waundrihe mna riali udjo waswili, yaani 800 euros au 1000 euros, ngedjo utimize hazi pia. Wasa wanireyeze facture, ye hazi yabaki, eka waundriha ndrongo za 1000 euros, ngedjo utimizi ila hazi yahe madrasa, au ka wandiso taloshe, yapvo wasa ngwandzo wahule peinture, ngwandzo wendjeze sima ya utaloshe, ngwandzo wendjeze sima ya utaloshe, wandiso fanye milango ne madirisha. Hayizo tsidjo tsaha owandru wahe Air Darasa, owadzadze hatru mdjihundrao Sada, mdjihundrao Mamudzu, mdjihundrao Petite-Terre, Grande-Terre, Mtsamboro, pia mdjihundrao Maore, wandru wahe Air Darasa, namfanye mni connecte leo hondra maudu, ili mshinde mparticiper, ola towe 100 euros, ola towe 50, ola towe 200, ziwaswilishiwa, emndru ndjo humnikane numéro téléphone mumpare, mndru nandjulize, nimnike téléphone, emndru ndjo humpara uliyo Mtsapere, ili umbeshe yembe ndriyo, ili wapveze watimizi, emana ngarandzo ritsamie, ngwandzo rifanye inauguration yahe madrasa ila, halafu yapvo embe ndru yapvuza, yahe peinture na izo, wanireyeze facture, itimu ndrongo za 1000 euros, haina mndru aparticiper, inshallah taala. Watukufu, Mnyezi Mungu yawanike eza kheri, wontsi pia, no wandru wadjo ushinda wasaidie, no wasaidie, ntsina udo vumbwa dzina la mndru, ntsina udo vumbwa mdzadze fulani na mdzadze fulani. Hauka pvo wasa ngwadjo amba esi sipvo korisaidia. Ketsubidi ndo vumbwa mdzadze fulani na mdzadze fulani. Hauka ngapvo wadjo hausiu, wontsi pia, Mnyezi Mungu nawanike eza kheri, ro wasaidia, ro wadjo usaidia. Na ritowe Fatiha, bo wakati usa wende mwindji, Mnyezi Mungu arinike eza kheri, Mnyezi Mungu arinike eza baraka, sha tsika umdjulizane communication iyo, wandjuliza wandru walo Maore, uka ngapvo urgent, yandzo ifanyiwa haraka pvala, she zilo Moroni, maudu ngwadjo ufanya ze billet waridjulize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا الله، naripvosheleye makalima ndalawayo sontsi pia, nariditse naripvoshe makalima. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. Naripvoshele tsena makalima, ntsu ya tafsiri, au kari ya tafsiri mwandoni, namtsopvoshelea. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allahu, ya Allahu, ngaritowawo ze Fatiha zinu randzu ndo usiku wa leo. Haina usiku ritowe Fatiha mwandoni no mwisizoni, harumwa ze ntsihu ndraru zinu ikao ayyamul bid, nde ze ntsihu ndjeu, les trois jours blancs. Mnyezi Mungu ikao ngodjuo ke mtrume wahatru hamba rifunge tumu ze ntsihu zinu, ro wadjo ushinda wafungu tumu rangu leo hata mardi, ro wadjo ushinda wafungu maudu lundi hata mercredi, ro watsodjo shinda wafunga, ra haina udjo funga, ra utsidjo shinda funga sontsi pia, ngaritowa Fatiha uka zinu ntsihu nyi tukufu za baraka, tsibahi zilo harumwa mwezi mtukufu wa Rajab. Mnyezi Mungu urinike ze haja zahatru, udjaliye ze ntsihu ndraru zinu, uribuliye za kheri, urinike unono, haina mndru wandzo unono umnike, haina mndru ulo na haja umnike ze haja zahahe. Mnyezi Mungu udjaliye ze trois jours zinu ya Rabbal Alamina, haina mdzima ndasi umbuliye za kheri, umtoleze hamu, umtoleze souci, umnike za kheri na maesha mema na unono na baraka ya Rabbal Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات. Ya Allahu, ikao ndo watowa mtrume Yunusa ho mbani mwe mfi. Ya Allahu, ikao ndo wapvonesa mtrume Ayuba wamtowa uwade. Ya Allahu, ikao ndo waredjeza mtrume Yusufa oha mbabahe Yakuba. Ya Allahu, ikao ndo waredjeza mtrume Musa oha mdzadze hahe. Ya Allahu, ikao ndo waamrisha mtrume Musa arenge mbuda areme bahari ya pasuha wamuhifadhwi ne le baya la Firauna. Ya ya Allahu ikao ndo wahifadhwi Mtrume Ibrahima no mndro, wambia wo mndro ukaye بردا وسلاما على إبراهيم. Ya Allahu ikao ndo wanika Mtrume Shuaiba ye taufiki. Ya Allahu ikao ndo wasahilishia wadjaaliya opepvo ne madjini wakahenda heze amri za Mtrume Sulaimana. Ya Allahu ikao ndo waheza Mtrume Idrisa harumwa wingu wane. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu ikao ndo wadjaaliya Mtrume Zakaria na Mtrume Ibrahima wazaya, na pvo waka wandru maduhazo, wandru washe hawo kwazaya, wawadjaaliya wazaya. Ya Allahu, ya Allahu ikao ndo waheza Mtrume Isa ho mbinguni wakati yakandza ya ulwaya wamuhifadhwi. Ya Allahu ikao ndo wanusuru Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam wakati yakandza ulwaya wamuhifadhwi, wapveha ele bwibwi ladja lakantsi, wapveha ne ndziwa yahadja ya usa ye madjwayi yakantsi yahifadhwi Mtrume Muhammad sallam ne maadui. Ya Allahu ikao nde wariumba wendesao ye dunia inu. Ya Allahu ikao wende waumba ze mbingu zitsona poto. Ya Allahu wende waumba ye ardhwi ne dunia inu. Ya Allahu ikao kutsina zihushindao. Ngarihuombao harimwa ye Fatiha zinu, ikao ngarizitowao ze ntsihu ndraru zinu, udjaaliye sontsi pia haina mndru umnike ze haja zahahe ze ntsihu zinu, umtole ze tabu, upvehe unono na baraka, rasi ro wana reze famiyi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu urinike za kheri, urinike ze baraka zaheze ntsihu ndraru zinu, urinike utukufu waheze ntsihu ndraru zinu, urinike za kheri zaheze ntsihu ndraru zinu zaho mwezi mtukufu unu, ya Dhal Jalali wal Ikram, urinike unono na maesha mema na baraka, uriwaswilishe mwezi wa Ramadhani rifunge tumu wa kheri na baraka na furaha na imani, ya Dhal Jalali wal Ikram, urisamihe madhambi yahatru. باسمك اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج همومنا ونفس كروبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب أزواجنا، أهلنا، أولادنا، إنك بالإجابة جدير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا، واغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، إنك على كل شيء قدير، وارزقنا حسن الخاتمة. ربنا إنا نسألك الجنة، اللهم ارزقنا جنة الفردوس الأعلى، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واشفنا من كل مرض واشف مرضانا مرضى المسلمين، وسهل لنا جميع أمورنا. يا فتاح افتح لنا، يا رزاق ارزقنا، يا فتاح افتح لنا، يا رزاق ارزقنا، يا وهاب هب لنا، يا لطيف الطف بنا، إنك على كل شيء قدير. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.